Sir, tini ni o rally no twi Tipra Motha ni yang twi bwskangni ADC chongmari no naisigwi bumbo hai impact tubuno bwskangni je election campaign khai tongma rok no twi ba Tiprasa lukurok no bumtha hai message thangnai tini ni o rally no twi? Ang tini ni Tipra Motha ni West Tripura YTF, Tipra Motha, TWF ni chaithokmung bai, especially siklarok Tipra Motha bo tongo. Tini ni mo bike rally o phainai jotto warriors rokno belai khe paiphlaiya chobani chibai ma yapharo, tai rajyo police proshasonno bo tini ni bike rally no naithok khai kono deramung kwrwi jike chwng Lembusora bazar ni simi aswk jora bike rally khai phaimani successful khaimani bagwi ang police proshasonno bo bektigoto wngwi Tipra Mothani wngwi borokno hambai ma janago. Naidi, chwng bubagrano bwskango twi Tipra Motha chini paithak last fight hwnmani. Our last fight is started on 2023. Tabuk bo chini last fight payakho. Chini tinini Tipra Mothani bike rally West Tripura ni district committee bai chini message Tripura hasteni 42 lokho borokno chwng o hani bwsa Tiprasarok prithok rajyo, separate state form khai nai maya khai chwng thangya. Mo separate state no dakti dakti Tripura hasteo execute khaidi hwnwi chwng kendro sorkarni thani khunju rohornani bagwi, kendriyo sorkarni khunju o rohornani bagwi tini mo bike rally. Tini mo bike rally miya Baijalbari o Khowai district 9 tarik, oro chini Bisramganj Sipahijola district, amtwi kheno Gomoti district, Dhalai district, Uttor Tripura district bike rally choli tongo. Ang kha khaio, tinini mo bike rally ni bisingtwi chwng bubagra Tripura sorkar, kendro sorkar je chukti khaimani, mo chukti bo dakti dakti achievement ma wngnai. In addition, chini je Greater Tipraland basic demand tongmani kwbangma bodol rok sao, chwng Greater Tipraland demand yakar khanai. No, Greater Tipraland demand is Tipra Motha's core demand. Greater Tipraland no mwthangwi narwgwi oboni swkang chwng ja ja tubui mana, yago tubui manani obono chwng choba khlai tongo. Boni bagwi ang tini hasteni borokno sana muchungo. Bwskango ain onujayi Tipra Motha tabuk ADC o proshasono tongo. Tei waisa Bharatni Nirbachon Commission ni bisingtwi 5 bosor por por obo nirbachon ma wngo, chongmari ma wngo. Mo chongmari obo tinini je bike rally sakalai kwlangkha, 2026 ni ADC chongmari o tei waisa bubagrani netritwo bai Tipra Motha no tei waisa ADC haphango achuk rwnai, obono kebo kasui maya. Obo borokni bwkha. Obo kunu dolni chwng tini saglak, chwng bwswk seat mannai, bwswk kwbang tubui chwng khomota achuknai, mo kok saglak. ADC elakani Tiprasa bwsarok jottono bwkha bai khao kok sai tongo. Tei waisaya je bubagra tongsak ADC haphango Tipra Mothano achugwi tongnai. Hambai. Tini phungo phung aichukni simi kaisa kok social media o awaimung wngwi tongo je Tipra Mothani khoroksa minister, Deputy Chief Minister wngnani bagwi BJP o join wngna bwkhak thangwi tongo. Amo bwswk jotoi kok kubui? Ani thani abo details kono tabuk bo correct information kwrwi. Kwbangma borok mo democracy o jani jani right tongo hwnwi kwbangma bektigoto kok phano saimano. Sada saka saimaya, ang saimaya. Bo minister, tini ti hai mo jorao, tabuk je Tiprasani wife wng tongma jorao, je kunu borok jodi bo tabuk Tipra Motha yakarwi alka party o thang hai khe uansuknadi, bini 100% saichung bini sarthono uansugwi bo omo kok sai tongo. Kaje ang saimaya kho, khoj khobor nanai.